Hello guys, welcome to my YouTube channel. Friends, hi lam sogani take sakatal blogger. Khakhayo no rokjotono kahamno tongbai na hle. Ne friends gang tini tam khlainai muya bai chini tam namro thabadiya no recipe sanamnai gobos sanamaya konai songya konai sanai ang tini ani diboni samu. Ne friends nai tongni norok ani video joyasak. Thabadiya belai no kaham iko bukur mute kheno sukukai kugui thangbai gae muya khai monai songaro ni tumani miawo obonang rugui doni dikhata gaobono no chanai friendsong ang video khlaina sakang no hormu sungai masiro tangle hinba gae video khaima songo hormu sona kisa lerota borlok horong naigangai tongo goboni bagai ang sekang no hor musungai sika ngai mai bo boksai sika jati khai songo chana na bagai Tomo Thabadiya mute ke sirikai no tarataren kugui thangmane bagai asuk pesal kari kha ye khaila na hanin tabuni zonaro Thabadiya sirgi na baikha ne tabu gobono suoi rawoi songna naramo khaisine iko obono ang miawono rugui toni dikhamuya kaham kai ruksika munis thangka tabuk Thabadiya mongkhaina an mui munsinaita ango jagani tei tiklailia tuina khaite kisa lunai Thabadiya rui songsinai ta te mosla rok je nangmani Mui Borok Transcends Chilli Tripuri traditional dish kotor no khai dikhai tumba khai dikharawi Abu mosrok pias rok hekugui rigana kho te bermar suri nai pias koto mas hawa khatsano rinai Timo sokuthang phekok rinai Jangan diri sini, je rujak tongmani muya wono, aje rugmani jaga no hoite tikle kahangkai, muya thogyan khane muya mui.
Okai berma sunai puti berma belai ke thogo puti berma berma sunan he ke somoi nang jago friends ong angkai এখন যতনি সেলের মা কাম গানি বেরমা সুনানি গে বেরমা সারা আঙ্কা আঙ্কুন মুইসে বাইল চাজা গেতা চিনি ট্রেডিশনাল ডিশ নি বিসিঙ্গ তাম খলাই বেরমানি উ সাকাও করাক বুসু করি দা অবনো খিবির হর গাইতে ও কিনার কিনার করি দা বিনি কানকু খুঞ্জু মানে ফুলা ফুলা কাইনকু মানে অবনো খিবির হর অ জাগালে সিতরা হাবই দংলে বেশি Rufro kisasa somrika hai kono taune songna ba somri finai tam khaine obono bisingo ka sugi de naita muyane kisa sakawo tonai দেখে ঠুকলুক দিছিনে Thabadiya দিছিনে Jadi kisah sarene Thabadiya bomona nangana Kamu kai wasana thuklugoi boksa disini ta Taha kuturi nai thik khai Last kai tamre nai rusun nore nai Rusun no boku ya kone ready ke toni rigano kota Mui ni finishing go rina ne bagai Bono mo tok na nangai bila Saat kita koli rigana ko Tam khai Thabadiya rono bisingo Isinai Tom teke ulto goi Kesa tukul ikinai Thabadiya mona nangan nula Friends song ani sakangni video kaisa ani viewer comment khalayo ang to protekta video na Hello guys, welcome to my YouTube channel. Friends song no hini mangang sajak ting do ngai bano comment khlaika
baya brok hindi ba khasuk sarok hindi hine belai kaham kok sakano ang tabung ni next video no hoite omtikhino norbai introduction lainai salainai ang belai khai kha tongthok jaka ano o ongkori mani bagai comment khaimani bagai ang sawi mankha thingno tongo nini kok ngai ang tabu khai tinini ani mui finishing sopaika rusun no togoi disinai untuk keluka kelukai tabuke tamli hingga rusun di sini rusun di man koli dengan kaham ke Thabadiya Mui thakai to iko thakung tate joksin homaisho Muiya khai dek kesegui songka hingga je taratari muntu ate hini ang utini khai dek sukon chawon songka taru suno gebe khaba thuklo rikine tesa kom se kom te 1-2 minit mufunoi aru suno kisa mufunoi tikhlainai Iko obokang berma tao nahare toni rikha tamle khaine hinba mosodeng normal mosodeng no khlainai pias moso berma somriwi no khlainai tangle hinba muya hontali hingai berma mosodeng gang belai khe jajago oboni bagai tabule tikhai sinai bahai bo motom hong khaika rusun mungkhata rusun mungkhang khai bahai jekha motomo iko mui mungkha ba tiklai sika Rubifika ngai tabukhai berma rokno baji sinai yok sinai ta mosobo no baji sinai ang mosobo jaga no baji sinai waise bai no kampai nai ne bagai mosorok no ya mane moso berma munchane ang pias no kuchu khai rice gana mosodeng khaine bagai waise bai no berma bo mungkha moso bo mungkha ko bo bulbai ka sabusa khata berma kha mungoi mungkha gai munma bagai tisi sigana ko mai ta moso tekisa tongkho moso bo mungkha ba tiklai sinai pias bora sinai tabkai ani obo thikisa bugya hai ang no mane bugriya ta kiru bisi bukha ngaka yagro sajai khana ro kiru ang bugriya bono bisi
hulsinai friends ong mosodeng khulna saka ngang bermana je bohok tongmani oboni kite khib rohonai gom tikhaw kinani oboni khima borose ang khulnai som kisi sare nai khai khul kine obai khulnai Chilli bớt cái thòng nó khen cho yang mosodeng hingkai Thabadiya Muiya khontali hingkai cái sản nó có kiri khử cô friend chong han mosodeng hul bai kya này bây giờ mosodeng mà cái thằng này nếu friend chong ăn đi cho tini đôi nó sắm một lấy trong đó cả bốc mày ra này mày ra bài thế blog official thằng này đó boleh bagai taratari mày chạy xí nó ăn cho nó mày rằng nó hari nó tôi đi cái sedang nó Thabadiya rok asikon chikon khai kupuri se thangchu asak kaham abo khai mosodeng iko tini te sana hamlia tao khai cha sine mai ana hamjang man mui marang ham mày mới kutung gak Thabadiya ekdom lopsa je Thabadiya kahmo mosodeng khajul suga enggak sama tini Muiya Thabadiya songmani to obono loge mosodeng simple mosodeng khlaimani ang kono kubuni mosla rok glia mosodeng obo rina to chini thani kilama tongo khunduru pui tongo Bharta tongo ang ridia omti simple kai na sakha obono norok bai tini o video share khaikya ngai tesa ketal video tui phaipinai ani channel o kebo ketal ngai tongkhai subscribe like khedi friend chong comment rok khlai di support khlai di friend chong rejotono no hambai kaham tongbai re tata bye bye tesa video ketal tui phaipinai